Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salawat serta salam ngiring aturan kariban Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita sama-sama ngiring mengucapkan, melantunkan salawat kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, mangkin tiang tebeng ke kitab niki. Ndeq apa tebeng joli, ya. Tebeng kebace. Tebeng kebace. Nggih, Irsyadus Sari fi Jam'i Musannafat Syekh Hasyim Asy'ari. Niki kumpulan karangan kitab Sayyid Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Sebelum tiang pelungguh mulai, kita bacakan Al-Fatihah dulu kepada beliau. Mudah-mudahan ilmu-ilmu beliau, keberkahan beliau sampai kepada kita semua. Dan mudah-mudahan apa yang kita dapatkan, apa yang kita baca bisa kita amalkan. Mudah-mudahan kita bisa seperti beliau, memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga kepada seluruh guru-guru kita semua di mana pun berada, kepada siapa pun kita telah menimba ilmu, mudah-mudahan ilmu yang pernah kita terima diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bisa kita amalkan zahiran wa batinan ala hadhihi niyah. Lahumul Fatihah. Niki bab saq pertama dari bab kitab Irsyadus Sari. Bab pertama niki al-babul awal. Bab saq pertama tentang ilmu. Wabil khusus mangkin tiang pelungguh sami di bulan Ramadan. Menuntut ilmu di bulan Ramadan sudah barang tentu lain kance di luar bulan Ramadan. Karena sekali menuntut ilmu mangkin di bulan Ramadan, pada kena menuntut ilmu di luar bulan Ramadan sebanyak 70 kali lipat. Jadi, mangkin kembeq nina, karena kewajiban kita sebagai umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menuntut ilmu minal mahdi ilal lahdi. Tidak ada batasan tiang pelungguh sami menuntut ilmu. Ndeq tebatas-batasi siq ketua partai. Nggih. Ha, ada siriq pun siriq ngaji. Ha, saya heran dengan kaum ibu sekarang ini kok rajin-rajin sekali. Ini jadikan budaya, rajin sekali hadir majlis taklim. Ha, susah teniki. Hadir doang majlis taklim masih lueq, masih tak salah, apalagi tadi hadir majelis taklim. Bun paran ye, ya, kari-karian bija jarin saq hadir majelis taklim. Justru ye siq tao ajah bija jarin dengan berkat hadir tiang pelungguh sami di majelis taklim. Ndeq araq ilmu niki doang siq tao-tao bimbing diriq mesaq, ye siq tao bimbing bija jarin tiang pelungguh. Ndeq kuah ajah tenaq lalo provokator, ndeq kuah jari provokator, ndeq kuah ajah, ndeq kuah tenaq lalo bubaran partai, ndeq kuah tenaq, laguq meno pun sin sender temasih saq ngaji malah pun larang, intin senderan pun larang tengah ngaji. Ano jaq tu taoq presiden Konoha saq kelime. Ye nine laguq presiden Konoha. Nggih? Ha, ndeq tebahas, ndeq kanggo salah-salah jari. Al-babul awal, bismillahirrahmanirrahim. Hadis saq berkah juru. Qala al-muallif al-imam al-syekh Syekh Hasyim Asy'ari rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumikum wa ulumikunna fid daraini. Amin. Allahumma amin. Al-babul awal, bab saq pertame, fi fadlil ilmi, keutamaan ilmu, wal ulama'i, dan ulama, wa fadlu ta'limihi, dan keutamaan mempelajarinya, wa ta'limihi, pengajaran, apa namanya, fadlu ta'limihi, keutamaan mengajarkannya, ta'lim atau pelajarannya. Ya, aran kitab Ta'limul Muta'allim, ta'lim artin pelajaran. Ha, wa fadlu ta'limihi, dan keutamaan pelajarannya, wa ta'allumihi, dan mempelajarinya. Keutamaan pelajaran dan mempelajari. Jadi, makin keutamaan niki bahas. Memang siq tetep pelajaran, tetep taji masalah keutamaan ilmu. Laguq perlu ulangan malik. Karena dengan mengulang doang siq ini ingat. Enggak siq ini ingat, apalagi makin permasalahan bulan puasa. Tiang, iye doang tang kele jamaah. Jamaah dendeq biaseang diriq taq. Dendeq baraq seminar-seminar. Atau dendeq baraq, ape ite paran niki, Saq resmi-resmi niki. Arin antih julu selesai bareh pun beketuan. Lamun pelungguh jaq pengajian toaq niki lupaq. Ape saq ndeq teinget pas nyeket ngaji pertengahan niki araq kesempatan luwet stop sekediq beketuan. Ndeq antih bareh selesai, antih selesai ape araq yaq ketuan baruq lagu lupaq, lupaq jari. Ha? Angkaq mangkin tiang angkaq kesampaian. Ndeq araq saq perlu, araq saq kurang paham, langsung ketuanan tadi. Ndeq periantih bareh. Lamun mantih bareh, pelungguh jelap lupaq. Angkaq iye, kene meniki inaq, mu langsung ketuanan ta, nggih? Ha. Qala Allahu Ta'ala, manik Allah Ta'ala. Biase bembe kitab saq tekarang, adat ulama salaf mulai siq ayat Al-Quran. Setelah niki di bawahnya baru hadis mutawatir. Di bawah hadis mutawatir baru nanti hadis-hadis sahih, baru hadis hasan, baru hadis dhaif. Niki terakhir hadis dhaif dijadikan tambahan oleh para ulama. Niki contoh Imam Ghazali. Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, pertama mulai julu siq ayat Al-Quran. Setelah niki baru yang kedua hadis-hadis mutawatir. Setelah itu hadis-hadis sahih, dalil-dalilnya niki. Setelah niki baru hadis dhaif. Gara-gara tama hadis dhaif siq Imam Ghazali, makin toloq-oloq Imam Ghazali. Sengaq dhaif-dhaif pun ni. Lalu lupaq, ndeq pedasar di atas araq ayat Al-Quran, araq hadis mutawatir, araq hadis sahih. Kurang adab jok Imam Ghazali makin. Inaq lueq kurang adab jok Imam Ghazali. Bahkan Imam Ghazali ni ilmu hadis terasa kecek, tu ni paran Imam Ghazali. Bun paran Imam Ghazali nulis kitab baraq nani jage. Dah angkaqan selesaian tesis doktor masih tuton copy paste entah. Bun paran Imam Ghazali jage. Bun bandingan ke Imam Ghazali ke jenis. Lamun Imam Ghazali niki naq, dendeq naq kitab-kitab saq meno kebeleqen kitab, dendeq kitab kodeq, kitab Ihya Ulumuddin saq mesti kebeleqen. Bun tulis leq perjalanan, tulis doang. Lamun ite, demun tenulis sekediq, lalo tebete ape uni leq kitab baruq no, lalo tebete bukaq internet, bace sekediq, tulis copy paste, tulis salin. Tapi Ghazali ndeq, mbe saq araq leq otak, nulis doang. Ndeq beri tulak, lamun naq beri tulak, mu kitab no, kitab no sekat jari. Wajar Imam Ghazali terkadang tame saq dhaif-dhaif hadis no pun paling bawaq ton toloq. Jari contoh tambahan. Ah, ni coba silaq sai mampu baraq Imam Ghazali mangkin. Teparan u'jubatul asr teparan niki di zaman niki, keajaiban zaman teparan. Edaq didait sebaraq Imam Ghazali, mangkin meremeh-remeh Imam Ghazali. Silaq buka di YouTube, remeh-remeh Imam Ghazali. Sekediq pemahaman ilmu hadis ni. Gara-gara saq araq di kitab hadis dhaif. Mangkin lueq dengan kurang ajar jok ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama saq laeq. Hayaq mampu mangkin karang kitab sampai lime jilid ndeq tulak, ndeq kadu rujukan, karangan leq otak, karang. Ndaq araq mampu. Anden tabukaq kisah Imam Syafi'i. Due kali khatam Quran sejelo semalem. Kelemaq semenah ngapal sekali. Ngapal. Khatam Al-Quran, bacen Al-Quran sekali khatam. Kemenah, kemalem sekali khatam. Due kali khatam dalam sejelo semalem. Ini lalu. Ite pire sebulan doang di dunie khatam masa 30 juz. Tebeng berkah waktu side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape sulit jok Allah Ta'ala peluas waktu jok dengan, sopoq dengan, mun adeq waktu niki biase jok dengan saq lain. Silaq. Mbe contoh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu lalo Isra, berembe kitab sejarah tentang Isra Mi'raj, berembe tebel-tebel kitab Takdir Mi'raj sebulan ditutuq siq bace, padahal perjalanan Nabi kurang lebih 15 menit. Disingkat waktu untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, diperluas waktu untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dijadikan waktu niki seperti biasanya untuk hamba-hambanya yang lain. Begitulah ulama-ulama terdahulu. Bahkan araq saq sampai due kali khatam Quran sekelemaqan. Mu berembe entah. Niki Allah khususkan bagi sebagian hamba-hambanya. Mangkin kata ite goyo, kalau mangkin. Sebarang berat ting ding, munin HP dah, ya, tipaq tadi, dia tak buka tu dong hinangan. Ha, dia silaq sebarang berat, araq muni di HP. Mangkin kalah. Kalah Al-Quran siq HP. Lueqan buka status ketimbang buka Al-Quran. Qala Allahu Ta'ala, manik Allah Ta'ala, Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman dari kalian. Walladzina utul ilma darajat, dan orang-orang yang diberi ilmu beberapa derajat. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq due dengan tangkat siq Allah Ta'ala. Saq pertame dengan beriman, kance dengan berilmu. Tangkat leq mbe nah? Dunie akhirat ton tangkat dengan beriman kance dengan berilmu. Lamun salaq sekeq, ini tangkat leq sekeq doang. Dengan berilmu mangkin profesor, doktor, laguq iman kurang. Lueq profesor, doktor, ndeqn betelengoan jok sembahyang. Ini seminar, nyekan abis magrib seminar, padahal lu profesor, doktor Islam. Nyekan abis magrib, waktu seminar kene bagus, kebetulan doktor niki. Leman seniman magrib seminar, nyekan araq ise, kebetulan dateng Tuan Haji tu balik, tebelan bae. Aduh, montrit, ya naru abis magrib ni, temenek manonek, maraq anu ni. Seminar ape kena araq niki ni bagus, seminar ape kena araq niki, kena ise ni pas sembahyang magrib, kena. Mun niki ni nuah sekolah sanawiyah, ni nuah sekolah aliyah. Laguq dakaq saq doktor, dakaq saq ape gelar. Ndaraq kene. Memang lueq dengan tangkat leq dunie dengan berkat ilmu. Laguq belum tentu mele akhirat tangkat. Dengan saq tangkat dunie akhirat niki syarat ndaraq due. Iman kance ilmu. Lamun ilmu doang araq ini tangkat leq dunie, laguq akhirat ape jari? Iman te doang araq, kuat iman, pacut ibadat, tangkat leq akhirat, laguq dunie ape jari? Lamun temele tangkat leq dunie sampai akhirat, due syarat. Ilmu kance iman. Ilmu ndaraq, iman lebih dulu. Ape siq tangkat iman? Ilmu, dan ini bae terangkat iman lamun ndeq naraq ilmu. Ndeq naraq dengan ini terangkat iman lamun ndeq naraq ilmu. Lamun ngaji ndeq tuah, mele iman doang, sembahyang doang, malah seret salaq, malah seret berkurang ilmu. Dengan beriman laguq ndeq naraq ilmu, malah ini jadi zindik. Iman doang laguq ndeq naraq ilmu, sembahyang-sembahyang doang, merariq ndeq. Mele ibadah doang, nini bae. Dimin dateng sawat, berporok-porok, bembeq. Yo, araq semeraq niki kan sejarah niki, kisah niki. Bembeq pun porok ni. Araq iman laguq ilmu ndeq araq. Lain tak zindik jadi. Nauzubillah summa nauzubillah min dzalik. Berembe tan tangkat siq Allah Taala ulama niki? Ai wa yarfa'ul ulama. Ai wa yarfa'ul ulama, diangkat ulama itu, atau Allah mengangkat ulama itu minkum, dari kalian, darajatin, beberapa derajat, bima jama'u, dengan apa yang mereka kumpulkan, minal ilmi wal amal, daripada ilmu dan amal. Ilmu kance amal. Ye siq tangkat ulama, siq ilmu kance siq amal. Lamun ilmu doang ulama laguq ndeq naraq contoh. Nani ceramah doang laguq ndeq tuah contohan siq ite. Tenaq dengan bersedekah, laguq ite ndeq tuah bersedekah. Bulan Ramadan nani kelebihan beng dengan buka dengan puase. Kelebihan bagian dengan kurma, bagian bisa gobok, penita ceramah laguq ite ndeq tuah gawe kan salaq masih. Qala Ibnu Abbasin, base Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai keduanya. Darajatil ulama, darajatul ulama'i, derajat-derajat ulama niki fauqal mu'minin, di atas derajatnya orang mukmin, bi sab'i mi'ati darajatin, dengan 700 derajat. Ye beda derajat dengan beriman kance derajat ulama. Pire derajat? Derajat ulama kance derajat dengan biase 700 derajat. La ilaha illallah. Ma bainad darajataini, antara due derajat niki, khamsumi'ati amin, 500 derajat. Mu pire ribu derajat, pire ribu taun perjalanan. Derajat dengan biase kance ulama, dengan mukmin biase kance ulama 500 derajat. Mu derajat antara satu derajat dengan derajat yang lainnya perjalanan pire? Khamsumi'ati amin, 500 derajat. Laguq ndaq iri lon, makaq ngaji di lain lah singan. Laguq di dini bae lah singan selapuq nak jari ulama, mele tak jari ulama selapuq, mu saya jual jari ngendeng, selapuq nak jari tuan guru, saya jari jual tahu. Susah tak berat niki kan? Nini bae. Nah, dini ini sinto jari kan harus naraq bae. Araq saq tajah, araq jari ngajah. Ngajah. Dzalika fadlullah yu'tihi liman yasha. Itulah kelebihan yang Allah berikan bagi dia siapa yang dia kehendaki. Ndeq kanggo iri. Wah, mula kehendak Allah Taala. Sahabat doang ini lain zaman Rasulullah. Ya Rasulullah, ni beramal. Singkatkan, dia kata baca hadis lebih lalu, waktu sangat mepet. Ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusur bil amwal wal aghnam wa kulli syai' wal ujur. Dengan-dengan saq sugih ne mauq sedekah, selapuq sin sedekahan. Ben sembahyang maraq ite. Puase maraq ite, mun berembe tetaoper ya Rasulullah? Berembe tetaoper dengan sugih? Apa jawaban Rasulullah? Bukankah sudah aku beritahukan kepada kalian bahwa setiap tasbih itu sedekah, tahmid itu sedekah, tahlil itu sedekah? Hah? Setiap ucapan baik itu sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhika sedekah. Senyum leq julun semeton masih sedekah, bahasa di sini Nabi. Hah? Qaulun ma'ruf sedekah, ucapan saq solah masih sedekah. Selapuq dan tebadaq sedekah siq Nabi. Sedekah doang dan tercatat. Pokok apapun pegawean solah niki tercatat sedekah siq malaikat. Menjelaskan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ie jadi sedekah. Tulak dengan-dengan saq bodoh jaq Nabi. Taon siq dengan saq sugih-sugih ni Nabi base milu kan, ya, niatan zikir, niatan tasbih, niatan. Ya Rasulullah, lo ya, malik niatan zikir, ben sedekah, ben zikir, pada itu, ben tetaoper. Nabi jawab Rasulullah, "Dzaka fadlullah yu'tihi liman yasha." Itulah karunia Allah yang diberikan kepada siapa yang Dia kehendak. Dia ganggu iri. Maka dia aku lah jadi Nabi Muhammad dari belakang. Maka dia aku lah jadi Nabi Rasul. Ya Allah, maka dia aku pimpin jadi, maka ia jadi Nabi Rasul. Maka dia aku jadi Jokowi lain. Maka dia aku jadi ni, maka dia amaq kena lain jadi gubernur di Lombok ni. Wah, mula kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dzaka fadlullah. Sai saq ten kayun Allah Ta'ala ia nebe. Ndeq mungkin selapuq taq mele jari sunah kan, selapuq taq mele jari Nabi Rasul. Sai mele jari Nabi Rasul. Nunggu saya aja. Jadi nasi rasa. Nah, jadi nasi rasa. Ya, araq doang, araq doang, inaq tie aja. Nah, rasa jaq berbiang tak ada jadi tekaken dah. Jadi, nggih, kena wae, kena gati nah. Nggih. Masing-masing araq tetebeng side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tande jari ti, mun selapuq jari meno. Ni mele terkenal doang mangkin, lueq dengan mele terkenal doang mangkin, mele viral doang. Mele pepes, kediq-kediq pokok mangkin dengan mele viral doang. Ini mele lalu viral. Ndeq mesti dengan saq mulie niki viral. Ndeq mesti. Direktur, direktur lagu. Ndeq mesti niki dengan bijaksana, ndeq mesti viral. Justru dengan saq viral niki dengan saq ndeq naraq adep, dengan ndeq tao kene, dengan ndeq naraq ilmu, mbe terkenalan ulama kance pelari, terkenalan Bih Zuhri kance Ayahanda Mukarram Tuan Guru, dakaq jaq beliau jadi Tuan Guru, dakaq jaq jadi Kasi Bimas, saya wikan leq Lombok, kak. Mbe terkenalan beliau siraq kance Muhammad Zuhri haq lari pelai 100 meter menang se-Indonesia lo terkenal, enggak jadi kemenang no, pelai menang lah 100 meter, weh, se-Indonesia lo terkenal. Pilih-pilih, iya mun kepek. Mun tiang ceramah ayat boye. Mun irung bedeng-bedeng, berat letak lagu Black Sweet ke tiang. Ikan kena Black Sweet ini. Hah? Ini betul bahasa Inggris, belum hitam manis kena, jangan bedeng-bedeng, lagu manis gitu ya. Manis, manis. Iya, markat bedeng, kan bedeng-bedeng lagu iya, Mak. Ya manis. Jelas dia mesti terkenal. Kami aku kena balikin. Coba Rasul, pire kelueq Nabi Rasul? Rasul doang pire kelueq? 314-an Rasul. Nabi pire? Sekitar 124.000 nabi. Mbe lain nabi niki pire pun taoq nabi Rasul? Araq selae pun taoq mbe lain sise, puluhan ribu niki, ratusan ribu niki mbe lain nabi Rasul? Hah? Ngerah masih leq gedeng mangkin inaq jaq. Wah, side. Oh, iya pacu doang, hai paran Nabi Rasul leq pacu. Laguq Nabi manik Allah Taala dalam Al-Quran, "Minhum man qasasnahum, wa minhum man lam naqsus." Niki Nabi Rasul. Araq selae tecerita dalam Al-Quran. Mbe lain Nabi Rasul makluq araq lebih mulia daripada Rasul? Hah? Mbe lebih mulian rasul nabi kance malaikat? Mulian rasul, nabi rasul kance malaikat. Laguq mbe cerite nabi rasul niki? Ndaq araq rasul lain pun cerite siq Allah Taala dalam Al-Quran. Orang mulia ndak mesti diviralkan. Orang mulia ndak mesti diketahui. Cukup Allah Taala yang mengetahui. Mbe tetaoq dengan mulia niki? Lemaq leq akhirat. Leq akhirat tetaoq lemaq. Dengan sampun mele taoq mbe saq girang azan leq masjid jaq lemaq paling belo-belong tu leq akhirat. Oh, paling atas lemaq tu leq padang mahsyar jaq paling belo-belong jaq. Oh, ni tukang azan ni lah. Paling tebangga. Mbe taoq taoq paling mulie mangkin lemaq? Liwat Sayyidah Fatimah leq lemaq leq ape aranne? Leq tete sirat. Siratal mustaqim, selapuq dengan suruq nunduk, seluruh makhluk, seluruh manusie lemaq saq liwat leq tete siratal mustaqim. Diminaq liwat Sayyidah Fatimah leq riwayat niki. Sayyidah Fatimah ye liwat. Ape ni malaikat? Selapuq makhluk suruq tunduk selapuq. Kembeq? Putri Rasulullah, putri Muhammad mu lewat. Sai liwat? Putri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatimah Zahra bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye liwat selapuq manusie suruq tunduk lemaq. Ye tun taoq sai nu. Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah doang bareng nike, apalagi abah. Apalagi Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lemaq seluruh dunie enggaq na taoq lemaq. Enggaq na taoq kelebihan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggaq na taoq, ye tun na taoq lemaq dengan-dengan kafir niki derajat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun wah nganjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam leq padang mahsyar, mesaq lemaq tegen bendere paling tinggi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selapuq leman zaman Nabi Adam sampe jelo kiamat, asekeq mampu syafaat. Sai? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kafir syafaat, syafaat dengan kafir. Laguq ndeq syafaat tame surge jaq. Syafaat keringanan sikse. Dengan kafir pun tebeng syafaat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq riwayat niki, laguq ndeq nape syafaat tame surge ndeq, tesyafaat, tetulung siq Deside Nabi adin keringanan sikse leq dalem nerake. Ye tun taoq lemaq dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun nani beleqan ke jase Pak Soekarno unin kance Nabi Muhammad. Memang ite sayan diakui ite leq Indonesia kan, but akui proklamator, jase beliau ite merdeka mangkin Indonesia, laguq ndaq kelebihan jok Nabi Muhammad. Ndeq ke banding-banding Nabi Muhammad jaq. Berembe-rembe ke beleq jase dengan toaq, ndaq ke banding kance Nabi Muhammad jaq. Ndeq nie kancen tebanding. Ndeq nie kancen tebandingan. Ie aran komparasi ni tebandingan. Lamun apel tebandingan kance apel, lamun duren tebandingan kance duren. Mbe arian duren Bangkok kance duren Kane cocok. Ni mbe arian duren Bangkok kance ceroring. Mbe arian duren Bangkok kance ape? Pedis-pedis napa nak? Kance kepundung uni, mudi arian so duren. Mbe arian pemimpin muslim laguq jujur, anu, giru ape aran, ndeq jujur ketimbang pemimpin kafir laguq jujur. Ndeq ie kancen tebandingan araq, ndeq paham komparasi ni paraq. Ndeq paham perbanding. Lamun muslim saq muslim kancen tebandingan. Muslim saq jujur kance muslim saq ndeq jujur, mbe solahan? Muslim saq jujur. Lamun tebandingan, mbe arian pemimpin saq jujur kance saq ndeq jujur, saq jujur. Ndeq pemimpin saq, mbe arian muslim laguq ndeq jujur kance pemimpin kafir laguq jujur, ndeq cocok tebandingan niki jaq. Karena ndeq ie kancen tebanding, harus paham dulu. Ane tiang, mbe arian anak saq ni atau saq ni cocok, saq ni milik sai ngesar, kan cocok niki jaq. Perbandingan, kena oleh itu perbandingan. Mbe, ndeq bandingan, mbe arian anak kance papuq, papuq guni begini bah, milik papuq. Uli bijem senang milik. Niki aran sistem komparasi. Ye aran perbandingan lamun dengan barat niki apple to apple. Apple to apple. Apel tebandingan kance apel. Laguq saq lain jenis. Nggih. Nah, jadi enggaq na taoq lemaq derajat Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piran? Lemaq leq akhirat. Mun wikan dengan kafir niki berembe derajat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin dengan hina-hina Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lemaq doang tu nangis daraq sina nangis tu leq akhirat. Mangkin daraq. Ite doang ndeq masih ndeqman taoq hak berembe kebeleqan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam umat. Ite doang pire tatu selawat jok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selo kelemaq mut inget mau beselawat jok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, wa qala Allah ta'ala, selanjutnya manik Allah Ta'ala, kali sikit doang baca sikit. Lanjutan mangkin terakhir kaitan ngaji. Puasa sikit, jazakan. Syahidallahu annahu la ilaha illallah. Allah bersaksi, pertama Allah bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah, selain Dia. Kemudian Allah Ta'ala saksian diri ni nak. Kemudian Allah Ta'ala saksian diri. Sopoq dengan wah teketuan, araq telu pertanyaan. Sayyidina Ali doang tu jawab laeq. Saq pertame, ape ndeq bedoe Allah Ta'ala? Saq kedue, ape ndeq araq leq Allah Ta'ala? Saq ketelu, ape ndeq taoq siq Allah Ta'ala? Teketuan dengan ndeq naq taoq. Sayyidina Ali tu jawab. Ketuan pelungguh, ketuan tadi sediq jawab. Pertame, ape ndeq bedoe Allah Ta'ala? Ape ndeq bedoe Allah Ta'ala? Setiap pertanyaan mesti araq jawaban. Ape ndeq bedoe Allah Ta'ala, Ina? Nah, ndeq bedoe senine Allah Ta'ala. Ndeq bedoe anak Allah Ta'ala, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndeq bedoe anak, ndeq bedoe, ndaraq bedoe Allah Ta'ala senine anak, ya. Ndeq bedoe amaq. Ada dengan sendirinya kuasa dari segala sesuatu. Ndeq araq senine, ndaraq anak, ndeq bedoe Allah Ta'ala. Saq kedue, ape ndeq araq leq Allah Ta'ala? Hah? Ape ndeq araq? No jaq ndeq bedoe. Ndeq araq sifat zalim. Mustahil Allah Ta'ala zalim. "Inni haramtu zulma ala nafsi," manik Allah Ta'ala. "Aku haramkan zalim atas diriku. Wa ja'altu muharraman bainakum," manik Allah Ta'ala dalam hadis qudsi. "Dan aku jadikan kezaliman itu haram di antara sesama kalian." Haram pada saling zalim. Ape aran zalim, Ina? Kejahatan dengan enggak? Berarti lamun saq ndeq jahat, ya? Pun teduk-teduk tanpa dengan. Wad'u syai' laisa fi mahallihi, aran zalim. Menaruh sesuatu bukan pada tempatnya, ie teparan aran zalim. Dendeq manuk mangkin. Zalim aran pelungguh mangkin niki. Enggak-enggak bedoe ketopong mangkin, mun ie pinaq jari sandal. Ndaraq siq kajok masjid dan ketopong, siq pinaq jari masjid, setoeq siq besandal. Mun ndeq mah beketopong di masjid, bareng bisa naik. Zalim masih aran niki, araq kejahatan. Niki saq kedue, ndeq bedoe Allah Ta'ala sifat zalim. Saq terakhir, ape ndeq taoq siq Allah Ta'ala? Angkaq pertanyaan mesti araq jawaban. Ketuan jaq araq jawaban. Angkaq ie kene baruq Imam Ghazali pe jawaban. Ape ndeq wikan ndeq taoq siq Allah Ta'ala? Bahasa kasar, kan? Hah? Ie pun baca ayat saq niki baruq. Syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Allah bersaksi tidak ada Tuhan selain Dia. Ndeq araq pun taoq siq Allah Ta'ala Tuhan selain Dia. Mesaq Allah Ta'ala, mesaq jari Tuhan. Ie baca ayat niki. Napi jawab Sayyidina Ghazali? Ape ndeq taoq siq Allah Ta'ala? Ndeq araq taoq Tuhan selain Dia. Gagah Tuhan Allah Ta'ala. Ndeq araq taoq Tuhan selain Dia. Ie niki bukti. Niki dalil syahidallahu annahu la ilaha. Allah bersaksi tidak ada Tuhan selain Dia. Ape ndeq taoq siq Allah? Ndeq araq taoq Tuhan selain Dia, mesaq Tuhan Allah Ta'ala. Ngerti maksud? Ie maksud niki, ayat niki. Wal malaikatu, Allah bersaksi tidak ada Tuhan selain Dia. Setelah Allah bersaksi tidak ada Tuhan selain Dia, wal malaikah, kedua Allah juga bersaksi, wa ulul ilmi, dan orang-orang berilmu juga bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah. Telu dengan bersaksi. Allah Ta'ala saksian diriq mesaq. Kedue dengan malaikat saksi jok Allah Ta'ala. Telu dengan saq berilmu bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah Ta'ala. Ie saq saksian Allah Ta'ala. Andai te bersaksi tiang pelungguh nangkin, ini dateng setan jok pikiran tiang pelungguh sami. Ape ni setan? Sai berembe? Ini kan ite pikiran, apalagi laeq-laeq niki, masih-masih saq bajang, masih-masih mulai mikir. Apalagi baru-baru tame, baru-baru mulai mikir, baru tame aliyah niki masa-masa puber, mulai mikir, tutulit mikir. Pelungguh mengalami laeq kan? Laguq mangkin lamun toaq jangkah mikir laloq, sebarang mentie kan? Ie pun araq ulama bedoa, "Allahumma ja'al imani ka imanil ajaiz." Ya Allah, jadikan imanku sebagaimana imannya orang-orang sudah tua, wah, ndeq pikiran apa-apa, pikiran Allah Ta'ala, aku mati ya. Ndeq araq masalah, aku mati, wah, lelah hidup, wah, kayak mati, wah, ni, pokoknya ni aku ibadah, nah. Sebagian ulama bedoa, "Ya Allah, jadikan imanku seperti orang-orang, imannya orang-orang jompo, wah, nggak ada pikiran, wah." Allah Ta'ala bilang, "Mati, wah, ni." Lamun iman masih niki, apalagi berarti yang masih bergejolak angen tetiang. Ie aran tasalsul, marah lebih mustahil tasalsul ketimbang ada, tidak adanya permulaan. Nggih? Lamun Allah Ta'ala ndeq permulaan, ndeq araq permulaan, wajar. Nah, ni yang pikiran. Yang malik pikiran tadi, hai sendeqman Allah Taala. No sendeqman Allah Taala, no sai sendeqman, sendeqman Allah Taala, dong dini ni untuk jari. Ya, mun Allah Taala manik dalam Al-Quran, "Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa ala syai'in." Yang pertama, wal awwal wal akhir, Allah saq pertama ndeq araq permulaan, karena leq otak manusia araq pertama, sekeq, dua, telu, lamun Allah Taala ndeq araq hitungan sekeq, dua, telu. Ite ni otak ni masih terfokus, terbatas ruang kance waktu. Bumrika ucap ruang kance waktu, ni ruang. Karena waktu. Waktu yang berputar, araq ruang. Ie sing terbatas otak. Sai ciptaan ruang dan waktu ini? Allah Taala. Mangkin lueq dengan ateis ni, lamun niki sebenar tetep enak, lamun beronggoh ya enak beriman, wah. Lalu gedung satu lain pembahasan. Yang ni kembe-kembe silaq ampun. Ai ciptaan ruang dan waktu, Allah Taala ciptaan waktu. Ie saq tentuan. Jelo. Ie saq pinaq. Ite kan ruang dan waktu ini berdasarkan waktu, berdasarkan perputaran matahari, berdasarkan perputaran bulan. Ie jadi waktu. Sai ciptaan matahari dan bulan, sai ciptaan segala macam ruang niki Allah Taala. Ie siq kadu ite permulaan niki. Berarti Allah Taala ciptaan segala sesuatu. Mustahil Allah Taala ada permulaan. Mun araq permulaan berarti ndeq mungkin ndeq araq sebelum dong di ini tutuq jari tasalsul ini tempat. Niki untuk menguatkan iman tiang pelungguh sami adeq ndeq teganggu isiq setan. La tudrikul absar. Ndeq bau siq pikiran siq panca indera tiang pelungguh sami Allah Taala niki. Mun niat pikir, pikiran adeq sawah kah. Setan niki macam tan beganggu tipaq tiang pelungguh sami, ungkah pikir-pikiran. Mangkin terakhir minaq adeq araq beketuan, silaq beketuan. Mun araq beketuan, kelanjuran sekediq sampai ngebak. Ayang kan? Berembe? Tak iya kena. Apalagi masalah zakat, masalah puasa, silaq. Beketuan, beketuan, sediman, mumpung masih waktu sekediq ni, kembe-kembe telat. Akan 30 menit ni, kembe-kembe telat sembahyang karena kengaji ni, kembe-kembe laguq ndeq sampai 30 menit telat. Laguq ni sekedar. Ya. Ha, nggih. Pertanyaan pertama, dengan saq tobat nasuha, nggih, tobat saq tetu-tetu tobat. Berembe lemaq leq akhirat, apakah perinaq transit jok nerake? Julu. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bemanik, "Yadkhulunal jannah min ummati bighairi hisab." Araq leman umatku yang tame surge ndeq naq tehisab-hisab siq Allah Taala. Umat Nabi Muhammad saq tame surge ndeq naq tehisab niki, ndeq naq mentelah-telah leq nerake, ndeq naq peritransit julu pire keluar, langsung tame surge. Sab'ina alfan, 70.000 umat. Pire inaq keluar kan? Pire miliar umat Nabi Muhammad? Tame surge umat ndeq naq tehisab-hisab araq 70.000. Leq bawaq 70.000, setiap sekeq dengan jauq 70.000 kali 70.000 pire no? Oh, pire miliar? Araq semiliar jari. Ha, mudah-mudahan saq tame nggih. Amin. Baik contoh julu niki julu, baik contoh. Ya Rasulullah, bedi kancang sekeq sahabat, sai aran sahabat niki Ukasha. Ya Rasulullah, ud'u Allah an akuna minhum. Ya Rasulullah, doakan aku termasuk, agar termasuk 70.000 orang masuk surga dengan tanpa hisab. Apa kata Rasul? Anta minhum, kata Rasulullah. Kamu termasuk 70.000 orang masuk surga dengan tanpa hisab. Ndeq apa 10 doang, 10 sahabat niki doang janji tame surga. Ndeq. Ye lueq sahabat masih hidup buat janji tame surga siq Rasulullah. Laguq kebetulan saq 10 niki ye sebut leq sekeq hadis. Abu Bakar fil jannah, Umar fil jannah, Utsman fil jannah, Ali fil jannah, Abdurrahman fil jannah, Sa'ad fil jannah, Ubaidillah fil jannah. 10 niki sebut sekeq, tan sebut, ie pun 10 doang sebut. Padoq sahabat janji tame surga termasuk Ukasha. Anta minhum, kamu termasuk dari 70.000 sahabat masuk surga, orang tak masuk surga dengan tanpa. Nganjeng sahabat lain sekeq kemudian, "Ya Rasulullah, doakan juga aku termasuk 70.000." Rasulullah pun taoq dengan niki ndeq termasuk. Sahabat niki ndeq termasuk. Apa jawab Rasulullah? Siq pinter Rasulullah. Tesenjulum siq Ukasah, base Rasulullah. Tesenjulum siq Ukasah. Mun wikan siq Rasulullah, sahabat niki base ulama ndeq termasuk 70.000 sahabat tame surga dengan tanpa hisab. Akhir Rasulullah ndeq mungkin side ndeq termasuk, ndeq kan tersinggung kan. Nung berembe angen sahabat niki. Laguq jawab Rasulullah, tesenjulum siq Ukasah. Julum siq Ukasah. Jari, setiap orang Allah tentukan nasibnya. Ketentuan kan? Ketika dalam perut ibu, ketika dia tertaruh surga atau neraka, bahagia atau celaka. Masalah nanti transit atau tidaknya, batasannya seperti apa, memang Allah sudah tentu, Rasulullah sudah menentukan ada 70.000 umatnya, nanti di bawah 70.000 itu membawa 70.000 masing-masing. Kemudian, adakah orang yang sudah taubatan nasuha? Taubatan nasuha yang betul-betul diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu insya Allah akan masuk surga dengan tanpa hisab. Yang pertama. Dalilnya apa? Dalilnya ketika seorang pezina kan, kalau belo lauk belum tutup hari ini tidak. Lemaq lanjutan niki kisah niki. Lemaq lanjutan kisah. Jadi ini dengan taubat nasuha leq sopoq dosa, laguq dosa lain ndeqman. Kita bisa saja diterima taubat kita dalam satu hal, tapi kita masih punya kaitan dengan hal yang lain. Ini nanti langan taubat nasuha diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi dalam hal lain kita masih punya perkara. Ini tebisoq tedoang juluq. Tebisoq tedoang juluq di dalam neraka. Adil saq betul-betul meneng tame sur. Tepeririq juluq baut-baut saq obah-obah no kan. Tesepuq juluq kan. Ini ada saq nyeleng juluq kan, nak tame surga. Ada saq nyeleng tame surga. Kan araq baruq niki. Pituq kali pituq pira? 49, 49 miliar. Di bawahnya terus ada. Bahkan menurut riwayat, ulama nanti tidak akan reda dia masuk surga kalau murid-muridnya belum dimasukkan ke surga. Iya perlu tiang pelungguh sami niki besanad ngaji. Araq tipaq besanad ngaji. Tiang ngaji umpama jok Datoq Bagu. Pelungguh mauq dengan tiang, mun pelungguh jaq lemaq julu tame surga, ndaq lupaq tiang wah mau nyampeang sekediq laeq kan. Andai pelungguh tiang bejulu tiang gerah, kan lupaq pelungguh maraq wah ya. Tiang mauq ngaji Datoq Bagu, Datoq ngaji mauq ngaji Datoq Bengkel, Datoq Bengkel mauq ngaji Syekh Ahmad Zaini Dahlan, Syekh Ahmad Zaini Dahlan mauq ngaji Syekh Dimyati, terus ke atas kan meno. Sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Besanad kita. Terus lemaq saling ngantuq murid-murid niki jok bawa iya tu penting dengan ngaji besanad. Tiang buka aji, setiap kita buka aji liaq param dia besanad. Araq sanad langsung jok Imam Nawawi. Tertulis langsung kitab-kitab buku perajahan niki, kitab Minhaj Imam Nawawi. Ndeq kapa ngaji baca baraq mangkin ustaz-ustaz saq berajah mau beli buku kembe mabari buku-buku baca buku Imam Nawawi, Imam Syafi'i. Masih pada doang tak manusia ini salah ini kena langsung dia beli tu Sahih Bukhari hadis Nabi langsung. Hasolahan. Mun Imam Syafi'i, Imam Nawawi ini salah ini kena beli kitab fikih, beli terjemahan Fathul Qarib ni salah ini kena. Ada yang baik baca tata solat beli, tata cara solat Nabi, hadis-hadis Nabi. Sekarang si Syekh Al Albani, iya kan tam suruh mangkin kan? Iya tam suruh mangkin Imam Nawawi dia paham hadis meno. Sai sarahan kitab Muslim saq kebelon berapa harga kebelon. Bis sarahan kitab hadis. Tiang kitab niki doang. Kitab Minhaj sekeq doang kebeng contoh. Selesai kaji kitab niki, ngaji ke Syekh Said Salimin bin Jamil aran niki, mudir pondok pesantren. Beliau ngaji leq gurun niki Mufti Tarim Hadramaut. Mufti niki, iya ton ngaji laeq kitab niki. Tulis, selesai ngaji tertulis. Tiang tutup kitab niki, langsung tertulisan Abdurrahman bin Abdul Wahid sudah menghatamkan kitab Minhaj pada saya, Salim bin Said bin Jamil. Saya juga sudah ngaji kepada guru saya, Mufti Tarim, Syekh Bafadhal. Syekh Bafadhal terus sampai Imam Nawawi. Imam Nawawi sanadnya terus sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tertulis. Iya tu kelebihan ngaji. Tiang dakan ndeq naraq sanad, kina dakan ndeq naraq S.Pd., M.Pd. Laguq alhamdulillah bangga sanad bedoe, jok Rasulullah bedoe sanad tertulis. Iya buat banggaan. Lamun ndeq karena sanad dengan ini berucap semele-mele. Coba ketua dengan saq ngeraos nani ane. Masalah puasa. Parah niki batur-batur niki, nangkin batur salafi niki. Contoh video leq TV tan siaran, berembe tan siaran ini. Ni contohan. Hadis Rasulullah contohan bahwa lamun ngebang niki jaq, ndeq apa imsak niki batas tak puasa. Dakat ngebang masih masuk, masih kanggo kena memang jadi imsak. Fajar leq mulai. Begitu kan hati-hati. Berembe tan contohan araq kajian saq pinaq siq Ustaz Salafi. Kajian Ramadan mulai sebelum fajar sampai ngebang subuh langsung solat subuh berjamaah. Berembe tan praktekan hadis masalah makan Nabi nyaur ulin paran. Dimin ngebang sekarang sudah azan subuh. Sekarang ini aja azan subuh. Saya sekarang praktekan, membuktikan kepada kalian agar kalian yakin bahwa batasnya tidak imsak, batasnya sampai selesai azan. Azan di maghrib langsung ni bait aiq sebotol. Niki di YouTube. Aiq sebotol. Azan subuh. Ini azan subuh. Ngenem terus. Sebotol ngenem. Sampai la ilaha illallah. Andin ndeqman tutuq la ilaha illallah, bait malik ka bait aiq sebotol. Ndeq nyadu saq anu kecetiang buka di Facebook laun. Wah, kesel. Aneh sampai baraq niki entan kurang ajar. Sedaq jamaq umat. Ye dengan saq bace hadis laguq ndeq bace asbabul wurud. Araq hadis, araq sebab hadis niki kembe berucap siq Nabi. Lamun tengaji langsung ite bace diriq hadis, ndeq tao ape kene Nabi. Ye pun suruq bace eleq tuan guru saq guru bersanad. Tiang doang lamun ndeq paham ni kitab niki nggih, muk ngaji niki le nyaman. Ampure seh. Beri kene saq niki, ndeq paham saq niki. Oh, iya, pertanyaan itu sudah ditanyakan, saya tanyakan kepada guru saya. Setiap pertanyaan kitab, leman care tengaji ite, leman lembar sampai penutup lembar. Ndeq dapet ngaji leman, alhamdulillah. Leman niki leq ngaji Irsyadus Sari, ape kenen Irsyad, ape kenen Sari, terus sampai tutup dait ngaji. Jadi, ape saq ndeq paham lu, ketuan leq Syekh, oh, laeq wah ketuan leq Syekh, meni maksud, ye kenen bersanad. Selapuq kalimat tu laeq leman Allah sampai Rasulullah, betul tao kene. Ye aran bersanad. Ni mele belian diriq kitab, bace hadis, "Iza sami'a ahadukumun nida wa baina yaday ahadikum ta'amun falyukmil hajatahu." Lamun dengah ongkat azan panggilan, leq julu maraq kakena, sebih kakena. Araq kene subuh tu, araq kene puase. Araq kene sahur. Ye sin pinaq dalil. Padahal jelas dalam Al-Quran. Mun niki sin praktekan langsung siq Syekh niki. Padahal jelas dalam Al-Quran, "Kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr." Wajar pajar. Adeq pedas ruen benang bedeng kance benang putih dari waktu pajar, pajar ini mulai. Ye pun definisian puase niki siq ulama, "Imsakun an jami'il muftirat min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi." Saq aran puase niki menahan dari segala yang membatalkan puasa, mulai dari terbit pajar, ongkat terbit matahari dong menah ni nak. Terbit pajar, mulai dari terbit pajar sampai tenggelam. Mbe tanden terbit pajar niki sing tao? Ngebang subuh. Mun nani telat ngebang subuh, mati azan, telat ngebang subuh 15 menit, muipun ngebang, sadu bini enem. Kan kurang ajar. Berarti jadi patokan. Ya laita ma kammal azan, muni Syekh niki. Ande nani seman selesai azan, muni niki Syekh leq Saudi, nyampeang niki, mun ye tetirut mangkin siq ustaz-ustaz leq Indonesia niki, Wahabi-Wahabi niki. Ah, ye sin tirut mangkin sin praktekan. La ilaha illallah. Jari saq piluan azan, saq mudian azan, pokok ndeqman azan, ndeqman tutuq la ilaha illallah, kanggo pekagenaan kena uni. Mbe leq niki empat mazhab inaq, Abu Hanifah, Maliki, Syafi'i, Hambali, ndaraq kanggoan. Selapuq ulama niki. Eleq mulai puase, eleq pajar. Ndeq naraq bede selapuq jelas dalam Al-Quran. Laguq mangkin nyeroso doang bejawab. Mun niki leq TV Roja niki asal bejawab doang. Berembe hukum bisoq nyapuq otak leq wudu sunat uni. Musilaq ibu kak mending ngadu bareh leq YouTube. Araq due saq wajib wudu. On sebut. Ini ke mue doang kecime wajib uni. Padahal ndeq naraq perbedaan ulama no. Ye pun suruq tulak jok pendapat ulama. Ulama saq laeq-laeq. Ini dengah nani leq TV-TV tie. Mun jelas jawab Ustaz Abdul Somad, ilmu luar biase. Salah di Hidayah, dah kan daripada laguq araq sebagian-sebagian terbeda sekediq. Laguq pade Syafi'i jadi pade doang. Laguq Buya Yahya bagus pendapat. Laguq Ustaz-Ustaz Wahabi niki TV Roja sin bedoe ko. TV Rinjani sin bedoe saya lom. Oh, susah di sini. Mulai mangkah mangulu bisa naya apa? Wih, ilmu dah bisa kecewa. Parah ni. Padahal ndeq naraq perbedaan pendapat ulama masalah sampah dikit sebut dalam Al-Quran. Empat sebut dalam Al-Quran. Saq due sebut di hadis Nabi. Niat kance tertib. Laguq ni araq due. La ilaha illallah, tiang jari julu. Kakak dia keling kita, lamun dia julu, jak balik jak makan sandal. Si keling kita. Mu dengan saq ngaji tu ngomong, oh, izin Syekh. Oh, ni terus menit. Ini saq dia tahu saq ngaji-ngaji dia. Ni ada saq, ye contoh dengan ngaji ndeq bersanad. Ndeq naraq sanad ngaji, ndeq naraq landasan, ayo ngaji guru, niki saq pertame, nggih. Araq dengan saq tame surge bighairi hisab langsung, laguq ndeq tao pemisan. Araq dengan saq memang tampunan, wah, tobat nasuha unin teparan, laguq araq bae sangkut paut sekediq-kediq kah, uni tesertu julu. Angkaq mudah-mudahan saq laput tame surge. Ha, tiang jaq dakaq-dakaq sarian para unin Zaid, am Zaid no kan? Dakaq-dakaq kita tame surge, pokok satu, empen no surge, aneh tao pokok satu nerake unin kan? Niki saq pertame. Saq kedue, berembe lemaq 70, anu, unin meni, ndeq naq cemburu. Ndeq naq cemburu sebini am lemaq, maq. Ndeq naq cemburu lemaq side jok bidadari no. Hah? Araq sebini am niki ayande? Ambil niki. Oh, ndeq naq cemburu lemaq. Oh, ane nu kenaq jawaban. Saq aran bidadari niki, nah. Nggih, memang jaq. Ndeq na turun jok surga sekedar na betijuh doang leq segara, kangkahan paeq segara. Ndeq naraq bau siq taq bandingan, ndeq na ngenem pedas, urai ngelek, siq putih, ndeq bau siq taq bandingan, ndeq bau siq taq pikiran siq enges. Berembe-rembe enges artis, ndeq naraq siq enges. Mun ndeq naraq long time, aran bidadari niki ndeq naraq long time. Nah, long time, ndeq naraq bidadari niki siq enges. Ndeq bau siq bayangan siq enges. Niki bidadari, mun sebiniqan tiang pelungguh sami, basen Imam Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir, ndeq na tiang itu ucapan niki jaq. Tersebut leq kitab Tafsir Ibnu Katsir, base niki tersebut bahwa sebiniqan tiang pelungguh leq bau dunie lemaq 70 kali lebih cantik daripada bidadari. Aneh. Oh, angkah makne ketua udah baru kawan. Oh, ketua jari. Hah? Saq paling aget saq bedoe telu empat ya. Ah, laguq ani naq. Berembe lemaq bidadari ni, jente cemburu bidadari leq lain. Jelas tersebut dalam Al-Quran. Disebut dalam Al-Quran. Ndeq jawaban tiang pelungguh sami niki. Ndeq naq cemburu lemaq menurut bidadari. Langsung Allah Taala sebut dalam Al-Quran. Apa ni itu dalam Al-Quran? Lupaq ayat ya. Yang jelas dalam Al-Quran disebut, wah tecabut, nuzi'at min ghillin ikhwan. Ni naraq rasa cemburu, rasa rangkah naraq dengan cemburu lemaq nutu inaq. Berembe-rembe ketinggi lemaq, berembe-rembe ketinggi nah, kah naraq dengan cemburu. Leq akhirat, leq dunia niki masih naraq sifat cemburu tulah siq Allah Taala. Nggih. Ite ni araq sifat cemburu, araq nafsu, araq cemburu. Malaikat saq ndeq bernafsu, berembe-rembe tamat pedasan, dicatet di dalam apa perut dalam jeding kan dicatet doang siq malaikat dalam nafsu. Ite nafsu be cemburu ndaraq. Lamun tuah leq akhirat inaq, mami, amaq tecabut sifat cemburu niki, kah naq dengan cemburu tu leq akhirat lemaq. Lakaq jaq dindin 70.000, sejuta sebini amaq saya kah naq cemburu. Engkah naraq batesan kemampuan pelungguh, engkah naraq mangkin. Lakaq sejam, ndeq naq sejelo semalem, ndeq naraq sejelo semalem, engkah naraq kemalem lemaq kan. Engkah naraq kemalem. Ndeq naq umpame, ndeq naq 24 jam, aran waya naq 1.000 yang poroq sebini amaq, engkah naraq, wah, engkah naraq lemes-lemes, wah. Engkah meperi maero tapi itu. Engkah naraq niki lemaq. Nuzi'at. Ha, malik Allah Taala dalam Al-Quran. Nuzi'at min ghillin ikhwana. Engkah naraq cemburu-cemburu lemaq tu dalam akhirat. Engkah sekeq ne coba, sekeq, sekeq coba, wah, 1.000 am coba, borong den, engkah naraq lemes-lemes bernani. Nani wah telu kali mencok, wah meni tak begigit nae. Ampun, ayo lingsir doang di kendaraan kan. Ya lingsir doang, nah, silaq dah. Engkah naraq, nggih. Engkah naraq sifat cemburu, jari lemaq dekat jam 70.000 bidadari di sekeq istana pire ya bidadari lemaq tebeng kan. Sekali membaca surat Ad-Dukhan, 70-an tebeng salah tara, bem tebeng istana. Sai-sai baca surat Ad-Dukhan malam Jumat tebeng istana, salah tara. Setiap istana araq 70 bidadari. Pire bidadari yang tebeng, bilang malam baca surat Ad-Dukhan, bilang Jumat. Mun pire kali sampai dua, mun pire tebeng bidadari. Nak pire juta tebeng lemaq selaki, mesaq pelungguh jadi ketua ini. Angkaq wah engkah melemes barang nani yang butuh maero. Lah singaq berembe kegaluh. Ha? Kegaluh anu niki berembe kegaluh surga niki. Ha? Selagu segaluh langit dan bumi. Arduha ka ardis samawati wal ard. Luasnya seluas langit dan bumi, nangki bumi doang niki. Memang jaq ite. Mun bumi saq mangkin leq peta dunia globe niki kan ie sebates. Leq mudi nanu niki berembe tu bumi bulat tapi bumi datar, masih beda pendapat. Saq bumi datar masih kuat hujah nani bumi bulat. Embe bates. Tedait peta leq Jepang, peta umur 1.000 taun leq mudin kutub utara niki araq anu, araq apa aran? Araq pulau. Dia dengan bau jangko niki leq kutub utara niki, kutub selatan niki, es niki, dan bau jangko siq manusia saq mangkin apa araq tu sebelah. Araq riwayat araq pulau. Dengan saq menjelajahi lain araq ternyata araq pulau ni. Berembe kegaluh bumi ni. Dia tahu. Berembe kegaluh langit malik inaq. Ni batas pandangan tiang pelungguh, langit pertama berembe engkah, langit kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, kepitu. Antara langit pertama kance langit kedua 500 tahun perjalanan. Berembe kegaluh langit ni. Berembe galuh jok aras, berembe kebeleq aras, berembe kebeleq kursi malik. Berembe kebeleq selapuq lemaq surga moh, berembe kebeleq surga malik. Namun nani ndeq naraq aran dunia ni. Ndeq tu bayang-bayang ke pelungguh. Jadi ndeq tao ke bandingan sejuta lemaq senine, berembe kebeleq tao di kau. Wah, niki jaq. Wah, lain wah niki kan. Mu berembe aruan tetep masih eme bara pelungguh, masih eme bara pelungguh, capaq mu di senine. Aku kenges ke. Mau dia roh, seme-seme, jaq, jaq, Pak, kuning ketua bidadari, kasih bini am. Engkah lemaq semen, engkah peos-peos selapuq bajang umuran 33 taun. Umuran 33 taun maraq tiang, 33, 34 umur tiang. Tiang tu apa black sweet? Ndeq dapat black sweet kan? Ande naq berat tiang, aduh, minaq ndeq. Laguq lemaq lamun leq akhirat, wah, terubah jari gagah-gagah. Ndeq mapa terubah bajang doang, terubah jari dengan gagah-gagah deh. Berembe kegagah? Sampai araq gagah riwayat hadis Nabi, araq aran sukul wajah. Setiap dengan tame leq sukul wajah niki tulak sere gagah. Kok gagah ni senine malik, sere gagah. Mele gagahan malik, tame leq sukul wajah, tulak sere gagah bilang jelo, sere gagah pelungguh. Oh, mangkin bilang jelo, sere roboq jelo, sere peos. Sere lain due, lamun leq akhirat ndeq, sere gagah bilang jelo. Mangkan araq bates kenikmatan waktu nggih. Kena sampura agung, agung sinampura, neneq belong.